Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa talkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal has ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih. Itu ba'ajilah kubi wa sawabihi ila hadrati sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Tasani rahmah bisani min Allah birasyatir wa ila rahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man ammara hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi. Inna Allah taghashahum birrahmah wal maghfirah wa yuskinhumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hadirin muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa mengkurniakan kepada kita banyak atau berbagai kurniaannya, wabil khusus kurniaan terbesar, kurniaan iman dan Islam. Dan keduanya merupakan paling besarnya rizki atau nikmat atau kurniaan yang Allah kurniakan kepada hambanya. Sebab dengan Islam dan iman, kita bukan hanya setakat bahagia di dunia ini, tapi kita akan bahagia selama-lamanya di akhirat nanti, insya-Allah. Kita berada pada masa yang mulia, pada tempat yang sangat mulia, rumah Allah Subhanahu wa taala, dan kita, status kita sama sekarang ini menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sudah semestinya seorang tetamu akan dapat kemuliaan daripada tuan rumahnya, dan mudah-mudahan dengan kita rasa hormat kita, rasa takwa kita, rasa ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah memuliakan kita sebagai tamunya, mulia selepas balik dari masjid ini, dan mulia daripada keluar daripada dunia, insya-Allah. Baik. Di sini saya nak kongsikan satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari dan Muslim. Merupakan hadis sahih yang datang daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sahabat Hurairah yang lebih dikenal dengan nama Abu Hurairah daripada nama asalnya. Kalau kita baca kitab-kitab hadis, banyak hadis an Abi Hurairah, an Abi Hurairah. Padahal Abi Hurairah merupakan satu gelaran, satu julukan yang diberikan oleh baginda pada sahabat ini. Tapi para muhaddisin lebih suka memakai atau menggunakan nama Abu Hurairah daripada nama asalnya. Sebab nama ini mulia, keluar daripada lisan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama sahabat Abu Hurairah asalnya adalah Abdurrahman bin Sakhr. Abdurrahman bin Sakhr. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Hakul muslim 'alal muslim khamsun. Raddus salami wa i'adatul maridi wa itba'ul janaizi wa ijabatud da'wati wa tashmitil atisi muttafaqun alaihi.
Dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata bahwasanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hak seorang muslim, hak seorang muslim ke atas muslim yang lain yang perlu ditunaikan oleh seorang muslim tersebut kepada saudaranya muslim ada 5. Ini kalau nak ucap kalau kita nak bincangkan tentang hak, ada yang disebut hak asasi manusia. Yakni dia kena menunaikan hak-hak kita sebagai manusia. Tapi di dalam Islam ada lebih khusus daripada hak tersebut, hak asasi muslim. Hak asasi muslim ini adalah satu ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sememangnya wajib bagi orang muslim menunaikan hak tersebut kepada orang muslim yang lain. Para ulama membahagikan golongan-golongan manusia ini mengenai haknya itu menjadi 3 bahagian. Ada orang yang sangat mulia, as-siddiqin, mengenai haknya mereka jujur, mulia, tak berkira dalam perbuatannya. An-nasu salasatun, manusia ini ada 3 golongan. Man qama bihuquqin nas wa illam yaqumu bihuquqihi fa hadha minas siddiqin. Yang pertama adalah golongan orang-orang yang menunaikan hak-hak manusia walaupun manusia tidak menunaikan hak kepadanya. Ini golongan siddiqin, orang-orang yang memiliki darjat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia tunaikan semua hak muslim yang 5. Ada riwayat, dalam riwayat Imam Muslim sahaja ada 6 hak muslim. Ada riwayat dalam Imam Bukhari wa Muslim ada 5 riwayat. Golongan pertama ini adalah orang yang dia tak peduli dengan orang lain. Adakah orang lain menunaikan hak dia, yang penting dia menunaikan hak orang lain. Khususnya yang 5 ini, istilahnya tak berkira. Ini darjatnya sangat tinggi. Yang kedua, man qama bi huquqin nas in qamu bi huquqihi fa hadza minal muqtasidin. Yang kedua adalah golongan orang-orang yang menunaikan hak sesama muslim apabila muslim yang lain menunaikan hak kepadanya. Ini termasuk orang-orang yang berniaga. Bila ada orang buat baik, menunaikan hak kepadanya, dia akan tunaikan hak orang tersebut, dibalas seperti itu. Ini darjat yang kedua. Darjat yang ketiga, man lam yakum bi huquqin nas fa hadza minaz zalimin. Yakni golongan orang-orang yang tidak menunaikan hak-hak manusia, tidak menunaikan hak-hak muslim, dan ini termasuk orang-orang zalim. Termasuk orang zalim. Membicarakan tentang hak di sini, sebagaimana riwayat hadis sebentar tadi yang kita kongsikan, ada 5 riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Yang pertama, yakni hak Nabi bersabda, hak seorang muslim ke atas orang muslim ada 5. Yang pertama adalah raddus salam, menjawab salam. Dalam riwayat Imam Muslim, idza laqituhu fasallim alaih. Dalam riwayat Muslim lain, yakni bila kamu bertemu dengan orang muslim, maka ucapkanlah salam kepadanya. Riwayat Imam Bukhari Muslim, jawablah salamnya. Ini hak pertama. Jadi ada sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya, ya Rasulullah, siapa yang lebih afdal antara orang yang memulakan salam atau menjawab salam? Dikatakan orang yang memulakan salam lebih utama di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada yang menjawab salam. Kalau kita ikutkan hukum yang kita ketahui, menjawab salam hukumnya wajib, memulakan salam hukumnya sunnah. Akan tapi di dalam perkara ini Nabi Muhammad SAW mengecualikan, tidak semua ibadah wajib
dapat unggul dari pahalanya dapat unggul pahalanya daripada ibadah sunnah. Kadang ibadah sunnah itu dapat mengungguli ibadah wajib. Salah satunya adalah memulakan salam. Memulakan salam. Oleh sebab itu sekarang sebagian orang muslim kepada orang muslim jarang terjumpa salam kecuali yang dikenal. Kalau kita kenal dia baru kita salam. Padahal Nabi bersabda iqra'us salam ala man ta'rifuhu wa man lam ta'rifuhu. Ucapkan salam kepada orang yang kamu kenal dan kepada orang yang tak kamu kenal. Janji kita mengucapkannya adalah kepada orang muslim. Kepada orang muslim. Adapun kepada orang yang selain muslim, kita kalau nak ucapkan salam jangan ucapkan assalamualaikum. Sebab kalimat assalam itu adalah nama Allah Subhanahu wa taala. Nama Allah dikhususkan untuk orang yang beriman kepada Allah. Maka kalau nak salam kepada orang kafir bukan assalamualaikum, mungkin kita boleh tukar selamat pagi atau salam selamat pagi, salam sejahtera, bukan assalam tapi salam saja. Salam sejahtera atau terjemahnya. Sebab kalimat assalamualaikum ini dikhususkan kepada orang-orang Islam sahaja. Sayyidina Umar bin Khattab pernah dilaporkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat dalam kitab Dalilul Falihin mengatakan Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abu Bakar. Dalam cerita lain Sayyidina Ali yang dilaporkan oleh Sayyidina Umar. Alhasil Sayyidina Abu Bakar lapor kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, saya nak mengadu kepada baginda. Ya Abu Bakar, ada apa? Saya bila jumpa Umar ni, dia tak pernah mulakan salam kepada saya. Tak pernah mulakan salam kepada saya. Jadi saya takut ada sesuatu yang mungkin saya salah kepadanya dan dia tak mampu nak ucapkan kepada saya. Kemudian akhirnya Nabi Muhammad SAW memanggil Sayyidina Umar. Dipanggil Sayyidina Umar, ya Umar, betulkah bila awak jumpa Abu Bakar awak tak pernah mulakan salam? Pasti Abu Bakar yang mulakan salam. Akhirnya Sayyidina Umar cakap, iya betul ya Rasulullah. Nah, kenapa ya Umar? Dikarenakan saya pernah mendengar riwayat daripada Ali dan Sayyidina Ali daripada Rasulullah SAW. Ada riwayat mengatakan saya pernah mendengar daripada baginda, bahwasanya baginda mengatakan orang yang memulakan salam akan dibinakan nantinya istana di surga. Siapa yang mula salam dulu dia dapat rumah. Dan Sayyidina Umar lebih mendahulukan Sayyidina Abu Bakar untuk mendapat rumah tersebut. Untuk mendapatkan rumah tersebut. Ini pahala untuk memulakan salamnya. Kembali kepada salam kepada orang kafir tak perlu kita salam assalamualaikum, tapi selamat pagi, selamat petang, selamat siang, selamat malam dan seterusnya. Adapun mereka kalau salam kepada kita, mereka mengucapkan assalamualaikum. Sebab sekarang ni bukan seperti zaman dahulu. Zaman dahulu orang kafir memang tak tahu Islam. Kalau sekarang ada sebagian orang kafir tu bukan setakat tahu assalamualaikum, Al-Fatihah dia tahu. Sebab kenapa dia boleh tahu? Ditanya, awak ni agama apa? Saya Kristian. Macam mana awak boleh hafal azan, hafal Fatihah? Dikarenakan rumah saya dekat dengan masjid. Jadi speaker masjid tu terdengar sampai kat rumah dia, sehingga setiap azan saja dia terbangun. Allahu Akbar, hafal azan dia. Allahu Akbar sampai la ilaha illallah. Bahkan Fatihah pun mampu. Bahkan kalau jumpa orang Islam dia pun assalamualaikum. Bila kita jumpa orang seperti ini yang bukan muslim tapi salam kepada kita, assalamualaikum. Tengok dia bukan muslim ni kalau kita tak tahulah. Kalau kita tak tahu ya kita baik sangka dia tu muslim. Ada orang salam kepada kita assalamualaikum. Kita tak tahu dia muslim ke bukan. Nampak zahir muslim, ya kita jawab waalaikumsalam.
Akan tapi kalau kita dah tahu orang yang salam kepada kita bukanlah orang Islam, maka jawapannya diajarkan oleh baginda, jawab alaikum sahaja. Wa alaikum. Jadi ada orang kafir, assalamualaikum ustaz. Nah, ini orang Kristen ni salam. Wa alaikum, macam tu saja. Salam itu kenapa salam? Assalam nama Allah Subhanahu wa taala. Tapi di zaman moden ni kita salamnya bukan setakat berhadapan saja, kadang melalui tulisan. Gimana kalau kita dapat mesej, ya, dapat WhatsApp atau Instagram atau sejenisnya, Facebook apa, dapat assalamualaikum. Adakah kita wajib menjawab? Wajib menjawabnya. Tapi menjawabnya bukan wajib dengan tulisan, tapi dengan ucapan, dengan lafaz. Maknanya kalau kita dapat mesej dalam phone kita, assalamualaikum haji, assalamualaikum ustaz, datuk, siapa, terus jawab waalaikumsalam. Malaikat itu nanti akan menjawabkan salamnya kepada dia. Istilahnya kewajiban menjawab salam dah gugur. Adapun tulisan, kan, kadang kita kan masa ceramah macam ni, contohnya kalau saya buka internet, kadang ada je mesej masuk, assalamualaikum ustaz, malam ni free tak, macam ni. Jadi kalau saya tak jawab kan sepatutnya terus jawab salam ni. Jadi saya jawab ucapan saja, waalaikumsalam, tulisan nanti saya jawab. Jadi salam ini memang wajib dijawab baik ucapan atau tulisan. Tapi tulisan jawapannya dengan lisan, dengan ucapan. Nah, itu merupakan hak muslim satu dengan yang lain. Masya-Allah, Sayyidina Abdullah bin Umar ingin mendapatkan pahala salam ini sampai-sampai dia keluar daripada rumahnya menuju ke pasar. Menuju ke pasar. Seorang sahabat pelik nampak Abdullah bin Umar pergi pasar ni tangan kosong, balik dengan tangan kosong. Dan dia tak ada kedai di pasar ni. Akhirnya berapa kali nampak seperti itu, ditanyakan oleh sahabat ni kepada Abdullah bin Umar, sahabat juga. Ya Abdullah bin Umar, saya berapa kali nampak awak ni pergi pasar. Pergi tangan kosong, balik tangan kosong. Apa awak buat di pasar tadi? Abdullah bin Umar mengatakan, ketahuilah bahwasanya masuk pasar saya bukan nak beli, saya bukan nak menjual barang atau bukan nak tolong orang, tapi hanya ingin menyebarkan salam. Afsus salamu bainakum. Dalam satu riwayat hadis Nabi Muhammad SAW bersabda, kalian tak akan pernah masuk surga melainkan kalian beriman. Dan kalian tidak sempurna imannya kecuali kalian saling mencintai, mengasihi sesamanya. Muslim dengan Muslim tak patut saling membenci, sebab perbezaan makanan sahaja. Ya. Istilahnya Muslim dengan Muslim wajib mencintai. Sebab saling mencintai Muslim adalah tanda kesempurnaan iman. Tak akan pernah kalian masuk surga melainkan kalian beriman. Tak sempurna iman kalian melainkan kalian saling mengasihi. Dan tak akan dapat kalian mengasihi melainkan kalian mengucapkan atau menyebarkan salam di antara kalian. Sesungguhnya orang kafir bila bertemu atau ternampak orang Muslim mengucapkan assalamualaikum, assalamualaikum, itu akan membuat mereka gerun, gerun dan merasa bangga juga dengan orang Muslim itu sendiri. Ikatan sangat kuat. Memang sudah sepatutnya orang Muslim saling mengasihi sesama Muslim. Alhasil ini hak yang pertama yang wajib kita tunaikan kepada sesama Muslim. Ucapkan salam. Baik. Yang kedua, wa'iyadatul maridi. Termasuk hak Muslim adalah melawat ketika saudaranya sakit. Wa'iyadatul maridi. Nabi Muhammad SAW bercerita bahawasanya orang yang berziarah orang sakit atau melawat orang sakit, bahawasanya orang ini sedang berasik-asik, berbahagia di dalam taman surga. Bahkan dikatakan ketika seseorang menjenguk saudaranya yang sakit, melawat saudaranya yang sakit, maka 70.000 malaikat sedia bersolawat dan beristighfar untuk orang yang menjenguk tadi. Sampailah nanti terbenam matahari. Atau kalau dia ziarah ketika dia melawat ketika malam hari, maka malaikat akan beristighfar untuknya sampai pagi hari.
Ini kelebihan ziarah orang sakit. Maknanya orang sakit merupakan satu bentuk nikmat daripada Allah SWT bagi yang sabar, atau bentuk musibah bagi orang yang tidak sabar. Alhasil sakit merupakan satu kurniaan daripada Allah SWT bagi yang sakit atau bagi orang yang tidak sakit. Bagi yang sakit, Allah SWT akan mengampuni segala dosa-dosanya dengan kesabaran dan menerima daripada takdir Allah SWT. Bagi yang tak sakit, Allah memberikan kesempatan baginya untuk mendapatkan istighfar. Istighfar daripada 70,000 malaikat. Oleh itu digalakkan bila kita ingin melawat saudara kita sakit, mungkin staf kita sakit, saudara kita sakit, kawan kita sakit, digalakkan apa? Digalakkan di pagi hari. Sebab kenapa? Sebab malaikat ini akan bersolawat sampai petang. Jadi maknanya istighfar malaikat ni semakin lama. Kalau kita pagi pukul 10 sampai pukul 7 nanti. Kalau memang dia nak melawat malam, jangan terlalu malam sangat, tapi permulaan malam. Sebab kenapa? Untuk mendapatkan lebih lama istighfar daripada 70,000 malaikat itu sendiri. Dan disunahkan ketika melawat orang sakit, kita membawa buah tangan yang sesuai dengan pesakit itu sendiri. Seperti Jibril ketika melawat bersama baginda Nabi Muhammad SAW, melawat bersama baginda, Jibril membawa buah. Ada riwayat mengatakan bawa buah Nabi, bawa buah tangan yang dihadiahkan kepada pesakit itu sendiri. Ya. Mungkin ditanya, ini sakit apa ini Ustaz? Sekarang kita ada sakit yang kita dilarang untuk melawat. Ya. Ada sakit yang kita dilarang melawat. Kalau dilarang melawat, tak perlu melawat. Tanya kabar, kita tanya dia. Sebab itu bentuk kepedulian kita. Sebab kasihan orang sehat macam kita ni, alhamdulillah sehat semua ni, ramai kawan kita. Tapi kita akan tahu kawan yang mana satu yang betul kawan kepada kita ketika kita sakit. Ketika orang ni sakit, tak ramai kawan dia, tak ramai yang tanya kabar dia, melawat dia, mendoakan dia, tak ramai. Sebab kenapa? Hanya orang beriman saja yang boleh melakukan perkara tersebut. Oleh itu bila berlaku pada musim Covid hari itu, ya, seseorang yang ramai keluarganya, akan tapi tak seorang pun keluarganya menjenguknya, melawatnya, pasal dia kena Covid. Jadi semua takut, tak datang, tak tengok dia. Lala sekali yang tengok kawan dia. Dan kawan ni bukan kawan baik, dia benci kepadanya. Dia bawa buah, dia hantar, walaupun tak jumpa direct, tapi jumpa di luar macam tu. Datang juga ke hospital. Mula daripada saat itu dia sedar bahawasanya kebencian tersebut sudah salah, ya. Kebencian tersebut sudah salah. Kadang kita mendahulukan nafsu kita. Alhasil kita sebagai orang Muslim, bila mendengar saudara, kawan, tetangga, jiran sakit, maka sunnah sudah menjadi hak kita untuk melawatnya. Sakitnya ni sakit apa Ustaz? Sakit gigi kena melawat ke? Sakit mata kena melawat ke? Kata ulama, walaupun orang ni baru petang, yang ni pagi kita nampak dia sehat, petang tu kita dah dengar dia sakit, sunnah ziarah. Sakit gigi Ustaz, sakit gigi pun ziarah juga. Disunahkan. Disunahkan. Ini hukumnya bukan wajib, melainkan orang tersebut memang tak ada orang langsung yang melawatnya, merawatnya. Kita wajib membantunya nanti. Tapi sebagian ulama mengatakan bila sakitnya itu sudah 3 hari, maka kita sudah sunnah untuk melawatnya. 3 hari sakit, maka sunnah melawatnya. Alhasil ikut mana saja. Siapa sakit ni? Makcik sakit, bapa saudara sakit. Bila sakit? Hari tu jatuh, terus datang. Atau tak jatuh, kita dengar dia sakit, kita terus melawatnya. Dengan niat kita melaksanakan hak seorang Muslim. Baik, yang kedua atau yang ketiga, wa idba'ul janaiz, dan menghantar jenazah. Ini termasuk hak Muslim. Dan menghantar jenazah, yakni menghadiri persediaan jenazah untuk ditanam atau dimakamkan, dikubur. Ini adalah hak Muslim gitu.
disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang hadir ketika jenazah tersebut disediakan kemudian dia menghantarnya ke makam, maka dia akan mendapat 2 qirat dari pahala Allah Subhanahu wa taala. 1 qiratnya menyamai gunung Uhud. Maknanya kalau 2 qirat, 2 bukit Uhud. Kalau kita tak boleh menghantar dia ke kubur, maka kita mestilah, ini fardu kifayah yang ini. Kalau itba'ul janazah, menyediakan janazah, memandikan, mengkafani, mensolati dan seterusnya adalah fardu kifayah. Bila ada satu perkampungan, satu tempatan, tak ada seorang pun yang nak mengurus jenazah seorang yang tengah mati ni, maka satu kampung dapat dosa semua. Akan tapi bila ada sebahagian daripada penduduk kampung tersebut, penduduk tempatan tersebut mengurusi jenazahnya, maka jatuhlah dosa daripada orang kampung tadi. Alhasil ilba'ul janazah hukumnya fardu kifayah dan ini hak muslim. Kita ziarah, bila kita mendengar ada solat jenazah, kita hadir, kita solat, insya-Allah kita dapat 1 bukit gunung Uhud pahalanya. Bukan gunung Uhudnya, tapi pahala seberat atau sebesar gunung Uhud. Baik. Kemudian yang keempat, yang pertama hak muslim kepada muslim menjawab salam, melawat saudaranya yang sakit. Yang ketiga, takziah atau hadir kepada masa pemakaman atau hadir kepada mengikut jenazah. Yang keempat, ijabud dakwah, memenuhi jemputan. Memenuhi jemputan ni hukumnya wajib di 1 jemputan sahaja, yakni jemputan walimatul urus. Selain walimatul urus, yakni jemputan pernikahan ni, sesiapa yang dijemput walimatul urus atau jemput kenduri nikah, maka hukum hadirnya adalah wajib kita hadir. Adapun walimah yang lain seperti akikah, walimah ada baby baru, walimah ada rumah baru, ini hukumnya sunnah. Atau doa selamat, itu hukumnya sunnah. Ijabatud dakwah wabil khusus walimatul urus, ya, menyambut atau memenuhi jemputan undangan perkawinan adalah wajib hukumnya dengan syarat-syaratnya tadi. Ada syarat-syaratnya. Yang pertama, syarat kita wajib memenuhi jemputan pernikahan ni. Yang pertama, kita dijemput langsung oleh tuan rumahnya. Jadi jemputan tu, ada tuan rumah tu jemput pada Ustaz, nanti hari Ahad ni jemput Ustaz, kenduri anak saya nikah. Wajib saya hadir hari Ahad. Tapi kalau jemputannya itu bersifat pengumuman seperti hari ini, hari Jumat, muslimin, tuan-tuan jamaah Jumat rahimakumullah, hari Jumat ini insya-Allah saya akan mengadakan kenduri nikah. Muslimin semuanya dijemput hadir. Jemputan yang bersifat seperti ini hukumnya bukan wajib sudah. Bukan wajib. Seperti itu juga kalau jemputan tu dalam grup WhatsApp, dalam grup. Alhasil jenis-jenis grup. Dalam grup tu ada salah seorang anggota grup menjemput grup yang lain, menjemput anggota yang lain. Dijemput semua yang ada dalam grup ini untuk hadir pernikahan anak saya, itu tak wajib hukumnya. Jadi syarat wajibnya hadir ke walimatul urus adalah dia dijemput langsung oleh tuan rumahnya. Yang kedua adalah dia dijemput di hari pertama. Sebagian tempat orang ni buat kenduri nikah dia ada 2 hari. Ada yang buat sampai 3 hari, bahkan ada sampai 7 hari. Bila ada orang buat kenduri nikah sampai 3 hari dan kita dijemput di hari kedua, tak wajib kita hadir. Kalau kita dijemput, saya ada buat kenduri 3 hari, awak datang ya esok hari pertama, wajib. Tapi kalau hari kedua, itu sunnah sudah. Tak wajib, tapi di sini jarang insya-Allah. Jarang. Yang ketiga, jemputan ini boleh menjadi wajib, yakni apabila di tempat jemputan tadi tidak ada maksiat. Kita dijemput satu kenduri, tapi di sana ramai maksiat, ada arak contohnya. Kemudian mungkin ada orang menari, buka aurat. Kita tak wajib hadir sudah. Kita menjadi tak wajib hadir. Yang berikutnya, syarat wajib hadirnya jemputan nikah
yaitu makanan yang disediakan oleh tuan rumah adalah halal. Maksudnya apa? Maksudnya yang menjemput tu kita tahu orang baik, orang yang bekerja kerja halal, maka kita wajib hadir. Melainkan kalau kita tahu ini orang zalim, ini pun jemputannya saya dah tahu ni, ini hasil mencurinya, ini hasil rasuahnya, ini hasil haramnya, kita tak wajib hadir. Bukan tak wajib hadir, wajib tak hadir gitu. Sebab kenapa? Sudah jelas-jelas makanan yang disediakan adalah haram. Akan tapi kalau kita tak tahu, orang ni jahat tapi kadang baik juga, orang ni kerja haram tapi ada kerja halal, ini masih kita wajib untuk menghadirinya. Jadi kenduri yang diwajibkan menghadirinya adalah kenduri perkahwinan sahaja. Yang lain itu sunnah. Akan tapi walaupun sunnah, pahalanya besar. Pahalanya besar. Bahkan tidak jarang seseorang itu mengharap kedatangan kita, sehinggalah dia menjemput kita. Kita dijemput dengan harapan kita datang, sehinggalah kita menyambut dan datang kepada jemputannya. Bahagia orang ni. Maknanya apa? Maknanya kita telah membahagiakan orang Muslim. Dikatakan siapa yang membahagiakan hati orang Muslim, ya, dengan perbuatannya, dengan ucapannya, dengan sikapnya, bahagia orang Muslim tersebut, orang kawan tersebut, maka Allah SWT akan menjadikan kebahagiaan tersebut menjadi malaikat. Kebahagiaan tersebut menjadi malaikat, yang mana malaikat ni akan kekal sampai kiamat dan beristighfar kepada orang yang telah menjadikan itu bahagia. Menjadikan orang itu bahagia. Oleh itu walaupun sunnah jemputan tadi, bila kita memang diharap kedatangannya, maka afdal kita datang, kita hadir pada jemputan tadi. Sebab kalau orang tu bahagia dengan datangnya kita, Masya Allah, kebahagiaan itu Allah akan jadikan satu malaikat yang terus beristighfar untuk kita yang telah memberi kebahagiaan kepada saudara kita. Ini merupakan hak Muslim kepada Muslim yang lain. Yang keempat, yakni memenuhi jemputan. Yang kelima, watasmitul atisi, dan mendoakan orang yang bersin. Ini jarang dibuat sudah. Mendoakan bila ada orang bersin, kita sunnah mendoakannya. Tapi sekiranya orang yakni doakan apa? Yarhamukallah. Yarhamukallah. Hasim. Dia ucapkan alhamdulillah. Yarhamukallah. Kita doakan dia, mudah-mudahan Allah merahmatimu. Oleh sebab itu kalimat yarhamukallah ini kita sunnah ucapkan bila si bersin tadi atau orang yang bersin tadi telah mengucapkan alhamdulillah. Sebab kita nak pastikan orang ni Muslim ke tak Muslim. Jadi kalau dia cakap alhamdulillah Muslim, kita jawab yarhamukallah. Yarhamukallah apa maknanya? Mudah-mudahan Allah merahmatimu. Kita doakan dia. Lepas tu kita dapat doa dari siapa? Dari malaikat. Anta kadzalik. Malaikat cakap, engkau juga. Awak pun sama, dapat rahmat daripada Allah SWT. Dia dapat doa daripada kita, kita dapat doa daripada malaikat. Agak-agak mana doa mana satu yang lebih makbul di sisi Allah SWT? Doa malaikat. Doa malaikat kepada kita. Ini termasuk hak Islam sesama sahabat Muslim sesama Muslim, yang ini berdoa atau mendoakan orang yang bersin. Tapi sekiranya orang bersin tadi tidak mengucapkan alhamdulillah, maka jangan terus cakap yarhamukallah, tapi ingatkan dulu. Qul alhamdulillah, katakan, ucapkan alhamdulillah. Hasim, dia tak diam saja. Dia setakat gosok-gosok hidung saja dia. Ya, cakap alhamdulillah, alhamdulillah, baru kita ucapkan kepadanya yarhamukallah. Nanti dijawab apa dengan sunnah lagi kepada orang yang bersin, menjawab yahdikumullah wa yuslihullahu balakum. Mudah-mudahan Allah memberi awak hidayah dan memberikan jalan keluar pada kemudahan dalam urusan awak. Ini yang kelima ini jarang buat sudah. Jadi tapi sekarang kalau ada orang bersin kita takut. Ini alhamdulillah muslimin di sini tak ada yang bersin dari tadi. Kalau tak kita boleh praktis terus. Tapi masalahnya sekarang kalau bersin kita takut semua. Takut ada virus. Tapi alhasil semampu kita lah, ini sunnah Nabi Muhammad SAW yang hampir jarang sekali kita jumpai. Ada orang bersin, hasim, alhamdulillah,
Kemudian ada orang mengatakan sebelahnya, yarhamukallah. Yang bersin menjawab, yahdikumullah. Yahdikumullah, mudah-mudahan Allah beri hidayah engkau. Ini hak muslim sesama muslim. Di dalam riwayat Imam Muslim ada 6. Riwayat Imam Bukhari dan Muslim ada 5 hak muslim. Yang pertama, menjawab salam, melawat orang sakit, takziah, hadir jenazah, memenuhi jemputan, dan mendoakan orang bersin. Dalam riwayat Imam Muslim dikatakan ada 6. Qila ma hunna ya Rasulullah, apa dia ya Rasulullah? Pertama, idza laqitum fasallim alaih. Bila awak jumpa orang muslim, salam kepadanya. Kita sunnah kalau jumpa, mulakan, usahakan kita yang salam dulu. Sebab kenapa? Badius salam bariun minal kibri. Orang yang memulakan salam ini terbebas daripada sombong. Tak sombong, dia salam dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baik, bila jumpa orang muslim, disabdakan dalam riwayat Imam Muslim ini, bila jumpa sesama muslim, salam kepadanya. Wa idza da'aka fa'ajibhu. Bila dia menjemputmu, maka penuhi jemputannya. Wa idza stansahaka fansah lahu. Ini yang ke-6. yakni apabila dia minta nasihat, maka berilah dia nasihat. Bila dia minta nasihat, maka berilah nasihat. Wa idza atasa fahmidallah fashammithu. Dan bila dia bersin dan kemudian dia memuji Allah, yakni mengucapkan alhamdulillah, maka shammithu, katakan kepadanya yarhamukallah. Wa idza marida fa'idhu. Ketika dia sakit, ziarah, lawat dia. Wa idza mata fattabi'hu. Dan bila saudara muslim mati, maka hadirlah pada jenazahnya. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua diberikan oleh Allah SWT rahmatnya, ampunannya, pertolongannya, perlindungannya. Mudah-mudahan di antara kita diberikan syifa afiah untuk keluarga kita semua, dan mudah-mudahan kita semua dikurniai pemimpin yang adil insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Taala memberikan kita kekuatan untuk terus bertakwa dan menambah bekalan akhirat kita. Mungkin untuk ini saja untuk kali ini saja yang saya boleh kongsikan. Ada salah silap, ada terkasar kata, mohon dimaafkan. Jazakumullah khairan katsira atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.